Тахан латташ дола вай къам хьа тахан этташ дола хӀама, вай положени, вайна эггара чӀоагӀа дар фуд, вай барт хилар. Барт болча меттиге ираз, беркат, массадола хӀама цу чу доагӀа, цу мохк доагӀа. Тахан вай барт хуле, вай цхьоагӀо хуле, вайшта хьадаь хӀама, тахан мел масал эрдаьннад, яӀни ер вай республика, мишта хоза хиннай ер, мишта тоаеннай ер. 20 шу хьалха, 25 шу хьалха мишта яр ер. Хар шар-шара эргйоалаш, тоалуш, дика хулаш хьайоагӀа ер. ТӀаккха главный дар вай фуд, барт долаш, цхьоагӀо йолаш, хьо иштта вай, хьо вешта вай. Цу интернеташта цхьаккха хӀама мегаргдац, хӀана аьлча интернет хӀанз новый араяьннай, но во хӀама да из. Сагага юха дӀатӀаэтта дӀаала деза, нагахьа санна цунна долаш дола гӀалат. Бусалба Ӏаьдало ма йоахий. Цу сага даже гӀалат долаш саг вале, цунга шийга хоза дӀаала йоах, хьаста вале. Ма дувца йоах цунна гӀалат хилар. ХӀана аьлча кхоана къематдийнахьа харцахьа хургда хьона. Цудухьа фуннагӀа дале а, барт болаш, цхьоагӀо йолаш, дӀадаха деза вай массаварга. Вай барт хуле, вай цхьоагӀо хуле, вай чӀоагӀа да.